Pakistane sórasóri loráir elan goijjé Afganistánor kélaf. Sáñte sáñte Afganistánor rajdán Kabulot foijjonto Pakistánor héçahottún etek ókkol goijjé. 100or uore Afganistánor fous mara giyé, 200or uore zohómi óiye de yíanor babote aijja bidiyór mazé hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja 27 tarík, 2 mac, 2026, aijjar riport mutafek Pakistánor hókumotor héçahottún aijja ekkú dine hokkán zagar mazé etek goijjé Afganistánor uore. Híbar zoriya Afganistánor héçahottún 100ottú beci Afgani Taliban ókkol mara giyé. Pablik só miliyaré 200ottú beci zohómi óiye de héndilla zana giyé. Ar Pakistan oddó Afganistánor mazé lorai kiyór zoriya ódde hoité gile, Pakistan oddó Afganistánor mazé murad mara táke de uggúa Pakistani Taliban, ibáre niki TTP buli hoó, Tehrik Pakistani Taliban. E Taliban híine gaar mazé bom diyaré Pakistani gura gura gáñthi ókkolor mazé hámla ókkol goré. Gelle háliya yó TTP ye gaar mazé bom diyaré Pakistánor fousor gáñthi ókkolor mazé hámla goijjé de beci Pakistani fous ókkol mara giyé. TTP zibá niki Talibanor dhai buli hoó, dhai híbare Yuropottún, Amerikanottú ar Pakistánor hókumotor torfottún terrorist buli hoiyaré tarare declare diyé. TTP Talibanor dhai híba táke de Afganistánor hékule, Pakistánor torfottún Afganistánore barbar warning diyar mazé asé. E TTP Talibanor dhai híbare Afganistánor mazé fana no dibolla, tarare héttu durai dibolla, tarare modot sodot no goríbolla buli hoiyaré. Kintu Afganistánor sorkaror torfottún Pakistánore hoiyé de añára TTP loi honó hát nai, ar añára TTP re honó jane male hátiyaror modot no gorí. Pakistan oddó Afganistánor bordaror mazé TTP zoriya zein niki bazabazi lorai ókkol soler, yíanore añára dine de hér dormiyanor mazé uggúa boitók goríyaré hól gorí fari buli hoiyaré aijja Afganistánor sorkaror spokesperson asé de íbaye hoiyé. Kintu Pakistanottún honó hotá no fúniyaré ítara gar guñçai goríyaré aijja hokkán zagar mazé pilin liyaré etek ókkol goijjé de héndilla zana giyé. Pakistánor moksód honó Afganistánore etek goré de no, bolke hítara TTP Taliban híinore etek goré de. TTP Taliban híine forai forai ettór mazé gaar mazé bom diyaré Pakistánor uore etek ókkol goré. Kintu etek híin uggúa de mes no za, kompokke uggúa etek gorar mazé 20, 30 zon, 40 zon foijjonto Pakistani fous ókkol mara zagói. Hétolla buli hoilé TTP ye zein niki etek goré híin gaar mazé bom diyaré goré de hétolla buli aré. TTP Taliban zibá niki hoór híbar moksód óilde Pakistan yíanor mazé uggúa noya kurani kanun sáde sristi gorón. Pakistane zein niki super power dec ókkol loi aré hát ókkol raké, tarar icára mutafek ham sola. Yíanore TTP r torfottún beci against goré. Pakistánor mazé zibá niki ehón kanun sola, kanun híbaró hítara hélaf. TTP r moksód óilde Pakistánor mazé zibá ehón niki kanun sole, kanun híbare fallai felon. Ar Pakistan hoó de yíanore Afganistánor dóilla ekkán kurani kanun ola dec banon. TTP r moksód óilde Pakistan yíanore zetodin niki fallai no fare, zetodin niki bodoli no fare, hétodin tara etek gorat táke buli hoiyaré TTP r zibá niki lidar asé híbaye tara wan soya goijjé. Ar lastor mazé zaiyaré TTP oddó Pakistánor mabela híyan Afganistánor uore foriyaré boi táikke. Tara diya musolman decor mazé ekkán bodda fosad óibolla ekkán zoriya boni giyé. Ar Pakistánor héçahottú zetodin niki TTP Taliban iínore dóngco gorí no fare, hétodin foijjonto etek gorat táke buli hoiyé. Ar aijja yó Afganistánor boro boro hokkán cóoror mazé Pakistanottú zure ture etek ókkol goijjé. 100or uore Taliban mara giyé ar 200or uore duk faiyé hoó de héndilla zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, fore Pakistan oddó Afganistánor update hóbor faile onorare bidiyó zoriya hoi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullah.